Tes tes. Horas, salam. Amo dongan sabar saun di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ada orang so masuk prosesi perhaladu. Rimba hita jongjong. Sian hami parhalado pasah totu hita selamat hari Minggu mari hita saluna. Kudul mahita. Damang dainang ada orang sudah mulai acara ta. Kumawotoho kami majulu akka jadwal ni parkur di minggu sadarion. Dung sipulan non manopoti dosa pina saha matiki kur tulan sia. Dung sipul maka tidak manopoti dosa pina saha matiki tulan sia markur. Dung sipulan non epistel nileo matiki markur wilayah selatan. Dung sipul maka tidak kon hapor seaon pina saha ma tukur ama. Dung sipul titing pinasaha matiki tu keluarga parhalado laho markur. So ni mataban sauti kamanginang acara tadi bagasan minggu sadarion. Alani ada orang so tapuji tuhata jumolo mahita martangiang nahohom. Amin. Tapuji Tuhan atas yang buku de nomor 640 luai saradot ayat tolu.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Namamulus do anggo portibyon rap dohot na pinangido ni rohana. Alay namian rodi saleng-leleng na do na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Martangi yang mahita. Alay Tuhan di batama nami hati uron, pargugo na so hatu dosan, sa elehon majal patuma di hami nasitong haporsiaon, tabay mahaporsiamen nami ganupari, asalam tugu lehon madihami holong ni roha na so marpangasi, asa holong roha nami diho, doho didongan nami jolma, leho di hami pakirimun na mangulu na asa marlas di roha kami, mabahin low ni roham. Sai uluy maham panglo namyon ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahita. Maredehita sian buku de nomor 700 ono 26 ayat 1 ayat 2. Tangyo kamu ma patin udi mata di minggu tasadarion imana tersurat di ulau ni apostel biddu saplonom ayat 31 di dogma songonon. Jadi di dogma sidama hapor siaima Tuhan Yesus asa maluaho dohot isini bagasmi. Salna hujahok kami jadi dok nasidama hapor siaima Tuhan Yesus asa maluaho dohot isini bagasmi. Kita nido sahatna atau mengidra pangidogogo mahita tu ado pani dia bata. Ale Tuhan dia bata sai pargogoi mahami mangulau naho bara tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata sian buku de nomor
737 ayat 1 dot ayat 2. Tatopo si mga Diyos at tanagudangi ito ado panidibata martangi yang mahita. Ali di bata nami namarasi roha jalan abadia ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami roh tujolom huhilalah hami riko doa sing roham disaluhut hami halak pardosa alani idom baina hu pasere pamir diri nami sadario di jolom jala hu parhatobot tami tung na jojok dohai manipil sian akka dalam muda badia songon biru-biru nalinu say unang pabali hamsia jolom alani dosa nami aidang di halomor roham hamatian ni akka pardosa alai hamu bondi roha do lomoni roham asa mangulu sisa masaluhut hageduhon nami dohot pangalusion nami marhide-hide pangudu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham di hamar hiti-hiti panidangio do tagugon ni todi porbadia. Asa tarapu di situ rohanami majoho. Asa patun tigor. Jala daulat kami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tapi nga baga-baga ni dibata taringot tu hasis tani dosata. Songono doha tani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosium songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotu au. Ay au do si paluaho.
hasanga pemadi di batan nadi kijang. Terpuji Tuhata, sen bukede nomor 600 onoplonom ayat sarado 2.
Kabegema hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Hosea bidu 5 ayat 15 diuduti musengan bidu onom ayat sada sahatu ayat onom. Hosea bidu 5 ayat 15 diuduti bidu onom ayat sada sahatu ayat onom. Di ayat onomanon rapak mahita mencaha hosa songonom mahatani debata lao ma'au mulak tu inganakku paima diudukkan nasida dosa nasidai jala diluli nasida bohikku di bagasan hagugutan nasidai pasogoton nama mangalului au sian nasa rohana. Sai pangulun na duhita dung salpu 2 hari. Tole patuluarihon pahihon na hita. Asa mangulu hita maradopon ibana. Taulah kau mau se, sai manada mahita, tunga hama bahenok kutuho ale Efraim, tunga hama bahenok kutuho ale Juda. Aitu doson obun manogut do hadaulatamu. Jala tu doson nabur manogut aitibu manaik. Ai lo muador rohaku mida asidi roha asa mida pilihan. Jada lo muad mida parbinotoan di debata asamida pilihan situtungon ita dido sahakna martua doakan atau mangion hatan di debata jala na upeopsa amin.
Parede hita sen buku de nomor 100 sia pulusia ayat sada dohot ayat onom. Siotai sunguna hina tidak kuni dongata sahapor siau dusadlok portibion rap mahita mando au porsia di bata jahuba ido ama pargugo na sohatu dosan na tumo palangi dohotan au porsia li Jesus Kristus ana ni di bata jahuba na sasadai iman atinugon ni si Maria nagabi-gabian sianto di porbadia adorang sohabubuhan ido tu hatta natu mau na bernit di panghuman ni silatus nama te tarpajal do ibana di hau pinarosilang na tuat ubanu ator rung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai ku surgo lahudul tu siamun dia bata Jahoba amanai pargugo na sohatu dosani isibo ibana pemangulak sogu tu tanoon manghumi halak na mangulu do na mate au porsia ditodi porbadia taladong sadahuria na badia Korea atau panyala Kristen akan abadia doh dihasisani dosa doh dihatai na mandok mula mangunus sugut daing ni halak naumate doh dihanguduan na sora suda amin. Kurama
Amuna dongan sabor siau di bagasan kuar ni Tuhan Yesus. Adorang so jinahaon nodolan ni tikting manang warta di huriata di hari Minggu sadarion atas guar ni Parhaladu HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta perjulu mau pasatami hata horas-horas tuhita saluhutna do tuakadongan natongon mebat tujuk Jakartaon do tuakadongan na odo pe perjulu rap marsaor mar minggu di HKBP Yogyakarta sadarion marhition hubasat hamimat tabi di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus horas madhita saluhutna Udut tusi tapi gema odolan tikting manang warta di Uriata di bagasan sadarion. Na parjulu goar ni mingguta ima minggu na parjulu dung trinitatis atau ke Tritunggalan Allah dengan topik imanmu telah menyelamatkan engkau apor siau mido na paluaoko na paduahon pelayan ibadah minggu di minggu tasadario pukul sia perjamita padita Bernard W Panggawian MDiv liturgis padita Abner B Pajaitan MDiv warta Hamizah Diri Padita Douglas JTC Majuta. Nabatuluhon jadwal pertanyaan wilayah pertanyaan lingkungan na parjolo di hari Rabu pukul 10 walu tepat di Patupa pertanyaan lingkungan manang wik di bagasni amang de manurung boru napi tupulu pelaksanaanna di Sopogodang sian wilayah manang sektor selatan nah paduahon pertanyaan lingkungan di hari yang sama pada hari Rabu tanggal 14 Juni 2020 pukul 10 sia tepat di Patupa pertanyaan lingkungan di bagasni inang situan nyonya DMS Majutak boru siagian di Sucen RT 005 RW 005 Sleman wilayah Barat. Napapaton calon jemaat baru manang jemaat parguru mulai hari ini Minggu 11 Juni 2023 diterima menjadi calon warga jemaat HKBP Yogyakarta manang ruas parguru ima keluarga Jorgi Martua Sinaga Ibu Lingling Pratiwi Hutagalung bersama dengan 1 orang anak mereka. Alamat mereka tinggal di Tinalan KG 2 _500C RT RW 017 012 Prenggan Kota Gede. Masuk dalam wilayah pelayanan wilayah selatan nomor handphone tertera dengan nomor registrasi jemaat nomor 220234. Mari kita doakan agar keluarga jemaat parguru ini dimampukan untuk mengikuti kegiatan di Huria HKBP sesuai aturan peraturan yang berlaku dan dapat segera menjadi jemaat penuh. Yang kelima, meninggal dunia pada hari Senin tanggal 5 Juni 2023 di Yogyakarta telah meninggal dunia Ibu Rosniana Romauli Simanjuntak
Tutup usia 72 tahun, istri dari Amang Sintua TSM Manalu almarhum. Alamat Gedongan Baru, Gang Wulung 115, Gedong Kuning, Bantul, Yogyakarta, di wilayah selatan. Majelis dan warga Jemaat HKBP Yogyakarta turut berbelasungkawa. Tuhan kiranya menghibur dan menguatkan keluarga. Yang keenam, hendak menikah, akan dilaksanakan pemberkatan pernikahan untuk calon mempelai, yakni Zulfren Irwanto Manru Manalu, putra dari Bapak Dr. Andus Rambio Manalu dan Ibu Ratna Lumban Tobing. Alamat Jalan Jati Permai, Lubuk Pakam. Anggota Jemaat HKBP Pagar Jati, Resort Pagar Jati, Distrik 29, Deli Serdang. Dengan Ermika Partiwi Panggabean, putri dari Edward Panggabean dan Ibu Rusmala Simanjuntak. Alamat Sidanegara, Cilacap Tengah. Anggota Jemaat HKBP Cilacap, Resort Cilacap, Distrik 18, Jabar Tinggi. Acara pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 23 Juni 2023 di Gereja HKBP Pagar Jati, Resort Pagar Jati, Distrik 29, Deli Serdang. Acara partupolon mereka atau pencatatan perjanjian hendak nikah itu telah dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 9 Juni 2023 di HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, Distrik 18, Jabar Tinggi. Yang ketujuh, penhabisan dan pelepasan sintua. Pada hari ini Minggu 11 Juni 2023 dalam ibadah pukul 9 atau ibadah pada saat ini, Gereja HKBP Yogyakarta akan menyelenggarakan penhabisan dan pelepasan sintua sebagai berikut. Penhabisan calon sintua atas nama calon sintua Profesor Dr. Baldrik Siregar, MBA, CMA, CA. Kemudian yang kedua, calon sintua PJ Sinaga, ST. Kemudian calon sintua Nyonya Rosana Sinaga, Borusiahan. Dan yang keempat, calon sintua El Luban Raja, Boru Tambunan. Dengan ini majelis dan warga Jemaat HKBP Yogyakarta menyambut dengan sukacita dan mengucapkan selamat melayani bagi mereka yang menerima tahbisan pada saat ini. Yang kedua, pelepasan pensiun sintua. Akan dilaksanakan pelepasan pensiun sintua yaitu Amang Sintua Krisman Samosir SE dengan status pensiun karena telah mencapai usia 65 tahun sebagaimana menurut aturan peraturan dari gereja kita HKBP. Dengan ini majelis dan warga Jemaat HKBP Yogyakarta mengucapkan terima kasih atas pelayanan selama ini. Demikian diwartakan. Yang kedelapan, kunjungan gerejawi atau tamu huria. Pada hari ini Minggu 11 Juni 2023 kita menerima kunjungan gerejawi yakni Perempungan Ina HKBP Pospar Bethlehem Resort Bogor dengan jumlah peserta 18 orang yang didampingi oleh Inang Bibel Promas Naria Boru Pasaribu dan bergabung dalam ibadah minggu tadi pagi jam 6.30. Jemaat Majelis HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat
datang, selamat bergabung. Tuhan Yesus memberkati. Yang ke-9, Parheon anak sekolah minggu. Dalam rangka Parheon anak sekolah minggu yang puncaknya pelaksanaan pada hari Minggu 18 Juni 2023, beberapa kegiatan akan dilaksanakan sebagai berikut, yakni yang pertama, setiap minggu ibadah pukul 9 itu diadakan kafetaria sampai tanggal 18 Juni 2023. Yang kedua, Sabtu 17 Juni 2023, lomba vokal grup, lomba tortor, KKR, deklarasi, dan penjualan nasi murah meriah. Yang ketiga, Minggu tanggal 18 Juni 2023 pukul 9 diadakan puncak Parheon. Akan dilaksanakan lelang dan penjualan nasi murah juga pada tanggal 18 Juni itu. Demikian disampaikan dan mohon partisipasi dari seluruh jemaat HKBP Yogyakarta ini. Tuhan memberkati. Yang ke-10, kegiatan sekolah minggu. Berkaitan dengan kegiatan anak sekolah minggu tersebut yang diwartakan barusan, pada hari ini 11 Juni 2023 seusai ibadah 6.30 atau tadi anak sekolah minggu akan menampilkan paduan suara. Penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, dan tim musik. Bagi jemaat yang hendak bergabung menjadi atau turut serta melayani di gereja HKBP Yogyakarta ini, menjadi guru sekolah minggu, pendamping remaja, atau juga bergabung dalam tim musik, dapat menghubungi sekretariat HKBP Yogyakarta. Tuhan memberkati dan melengkapi gerejanya. Daftar yang berulang tahun, baik ulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan, dapat kita lihat di dalam warta yang dipajang di papan informasi. Tetapi Parhalado di sini juga mengucapkan buat seluruh jemaat yang berulang tahun, kelahiran dan pernikahan, selamat ulang tahun. Mazmur 90 ayat 12, 103 ayat 1 sampai 2 mengatakan, ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian sehingga kami beroleh hati yang bijaksana. Pujilah Tuhan hai jiwaku, pujilah namanya yang kudus hai segenap batinku. Puji Tuhan hai jiwaku dan janganlah lupakan semua kebaikannya. Dan warta keuangan untuk selengkapnya dapat dilihat di papan pengumuman atau papan informasi yang telah dibagikan, juga mungkin di grup-grup WA di seluruh warga jemaat. Demikian warta jemaat bagi kita semuanya. Horas madihita saluna. Damang dainang hurian itu hata, orang suta bigi hata ni dia bata. Mari kita sian buku de nomor 452 ya sar 2 itu.
Tang Yang Mahita. Dameni dewata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramuti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Salam. Urian itu hata kamanamin na namin na hinaulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debata di Minggu Parjolo dung Trinitatis ima na dienet sian Matius Bidusia ayat 10 sahatu ayat 26 ujaha madihita songonom mahata ni debata di Pangulu boru ni si Jairus ujudi hata hodope hata odeng tu nasida nung ngaro sa dahalak na sangap marsobatu ibana huhut madidok ipe mate borukku alero maho mga pehot tangammu tu ibana asa sumuang mangulu. Jadi hehe ma Jesus rabdoho sisianna laho mangihuton ibana. Dungi tongon maadong sada boru-boru na tamanango bulanon leleng ni 12 tahun naro siya pudina majama rabbu ni ulosna. Ainin narohana di bagasan nanggo pala ulos nai hujama mangulu maaw. Dungi humusor ma Jesus di bereng ma ibana laos ninna ma. Pos maroham ali inang hapor siya umido na panguluhoko. Dungi hipas ma burburui olak ni nasangopasi. Asadung saha Jesus ro di bagas ni nasangapi di ida ma aka pangodasi dohok na torop oruk. Jadi di dokma lao mahamu dada namate si beteton namudum do jadi di parekeli nasida do ibana. Asadung di palaho na toropi bongot ma ibana ditakkup matanganna jadi mulak mangulu madak danahi. Dungi sarma baritai tu nasaluati. Kamanami na nami trupukotong do di suratto di buku ni Markus dohok di Lukas. Ima di Markus bidu 5 ayat 21 sahatu ayat 40. Alai hujaha majo 2 ayat. Sian Markus bidu 5 ayat 22 dohot ayat 30. Jala Roma si tuani parguruani sahalak na marguar si Jairus di sidi ida Jesus marsinggang maibana tulabung ni pakna. Ayat 30 gabe Roma paropuani akadok maibana di wahe biar ni rohana marningo naung masa tu ibanai laos marsinggang maibana tu jolona si tongma di pabua saluhu nai. Iro sahana hurian tu hata kamanami na nami. Ada orang sobidang hata ni debata adong majo manang na pigasi pasahaton nami tu tonga-tongata. Na parjolo kamanginang hari Minggu na yang marpesta na kota si kola Minggu. Ya. Nunga dibuhaya ka kegiatan na mamuka dia katiki na salpu sahatu hari sadarion sahatu hari Minggu na naingro. Kamanginang hirim rohanami. Harop rohanami di sudehi taruas ni huria parsidohot di ulaut tai. Kamanginang sude parbue ni pesta ni sikola minggui hari Minggu pasahatot laho manupahi pembangunan gedung bina warga dan pastori ni huriata. Kamanginang hupaboto kami nunga diputus so panitia doho parhalado ni huria untuk menyediakan gedung bina warga dan rumah pastori, maka tahap demi tahap kita akan sampaikan. Kamanginang moloduk selesai gabar renovasi dohot anggaranna, renovasi otama rumah pastori 20. Jadi gedung na dipudi ni garejaon, ido renovasi otta gabe gedung bina warga ni huriat. Di siman no sekolah minggu, di sima ano remaja, di sima ruang-ruang yang cukup untuk pelayanan kategorial. Anggo rumah pastori di selatan Maknon alani iko parjulu dosae. Ruangan gedung bina warga na tahasi holi na salilingo. Alani di bagasat tangyang nagungos mahita kamanginang jaladoho mahita manupahi ulaut ta hari Minggu. Nanggua pala dapok 2,5 M niya, amin.
2,5 peta ho kira-kira begitu kan. Mulu 2,5 harga 100.000 lang na binoto kan. 2,5. Mulu 2,5 M 2 bulan selesai sudah. Ya. Amin. Itu tong. Apalagi nga marararara sa darion. Hari Minggu pe ko marararara dah. Amin. Ay guar ni ala hodolan siya anggo uang ni ala poso-poso do pe sudi. Ya. Rararara do pe sudi. Amin. Alau rararara do pe halahon. Doh na di gedunga te marara do pe uang muna kan. Ba na isopo. Marara do. Ido hijau do inna hijau. Na padua na kamanginang anggon sa tabibolo dihita kamanginang. So nami. Taringot tu kebersihan. Anggo sa tabibolo na kamanginang. Jangan buang sampah sembarangan. Amin. Sa tabi itu akamanami. Anggon gomos pangiduaku. Puntung rokok juga jangan dibuang sembarangan. Jangan dibuang sempoyongan, amin. Ya. Amanginang Kota Baru akan dijadikan Kota Baru Heritage, wisata premium. Ya. Kota Baru akan dikembalikan marwahnya seperti tahun 1917-19. Jadi Kota Baru Heritage. Hari Sabtu yang akan datang di Boulevard ini, di depan Mbak Yuni yang kita cintai itu, akan dilaksanakan pesta senja Kota Baru untuk membranding Kota Baru Heritage. HKBP Yogyakarta satu dari puluhan bangunan cagar budaya yang selalu dilihat-lihat, yang selalu dipantau-pantau, yang selalu diawasi, yang selalu dipublikasi. Jadi mohon amanginang kita jaga heritage yang dipercayakan pada kita ini. Ya. Jadi ada forum Kota Baru, semua penghuni heritage, semua pengawas atau yang bertanggung jawab pada bangunan-bangunan indis, ya memiliki forum di Yogyakarta. Ini program pemerintah kota. Ini program pemerintah kota. Jadi nanti Kota Baru ini akan disulap menjadi wisata premium, tapi di malam hari. Karena itu sering-sering malam hari datang ke Kota Baru, amin. Katanya akan digeser sedikit dari Malioboro ke Kota Baru orang itu. Unak pada di Malioboro. Jadi unak palalawe hamunut tu Malioboro. Muruk mana pamaret tadi. Oke, tu Kota Baru Heritage. Ya. Di Siamunos sebetulnya mulai bangun KP Premium yang sebelah kanan kita ini. Amanginang alani gomos pangiduan nami. Urupihamu majau pamaret tata. Anggau dak pola urupamuna. Amin. Pamaret tata pe urupihamu, ya. Taringot tu hayason. Taringot tu kebersihan dohot penataan ni ya bangunan heritage. Memang go dalam waktu dekat mulubu ya dong nian wakta. Itur pagarum maju ni atas selesai hol. Ya, alai dang adong waktu sonari. Dua emak. Aku botorok paruang sih. Nanti kita selesaikan pelan-pelan. Om maju na fokus gedung bina warga doh rumah pastori. Nanti pagar akan kita sulap ke depan. Mulai sodo peau. Amin. Kemudian itu hata ima soso pangiduan nami. Urupihamu maju pamaret tata. Ya. Jadi bolehlah bawa sampah tapi dikantongi buang pada tempatnya di kawasan Kota Baru Heritage ini. Kamanginang lunga di bagasang goar ni Tuhan Yesus Kristus nung ngata begini nakin hata ni dewata. Dari kisah itu diperlihatkan kepada kita tentang sosok iman. Berteman dari dua orang yang ada ditampilkan dalam firman ini kita belajar tentang hidup beriman, berteman. Belajar tentang beriman pada dua tokoh, pada dua pribadi, pada dua sosok orang dengan perbedaan yang ada. Amang inang longa di bagasang goar ni Tuhan Kristus hata bata madok ditoru do tangan manggido, digijang tangan mangalehon.
Di bawah tangan meminta, di atas tangan memberi. Memperlihatkan bahwa itu menandakan kerendahan hati untuk meminta sesuatu pada orang. Menandakan kerendahan hati, menandakan keterbatasan kita, menandakan bahwa aku butuh kepada orang lain saat kita meminta sesuatu. Jangan sampai kita memaksakan, tetapi marilah dengan rendah hati. Hata Batak tabodo madok elek. Elek itu satu sikap yang terus-menerus merendahkan hati, merendahkan diri, mempasrahkan diri. Kamanginang idona taida sian sikap ni dua halak. Si Jairus kepala rumah ibadah do salak parupuan nauk 12 tahun pendarahan. So binoto biya teh mulu 12 tahun pendarahan modernise nama. Kita holat tuluari parukku pendarahan. Nabi Rokyan gabe botar. 12 tahun mengalami pendarahan. Segala sesuatu telah dia habiskan, telah dia gunakan untuk memperoleh kesembuhan. Amanginang dari dua orang ini, Jairus seorang kepala rumah ibadah, orang yang terhormat, yang sebetulnya diikat aturan keyahudian. Sebetulnya dia imam di salah satu sinagoge. Amanginang dua orang ini, baik Jairus yang terhormat itu dengan komunitas yang bisa mengekang dia, dan seorang perempuan yang 12 tahun pendarahan, Romar Singgang tu labung pak ni Yesus, Romar Singgang tu adopan ni Yesus di bagasan Hagaleon nasida. Doh di bagasan siak ni bagi na so tolak be mamakke guguna, mamakke haboyonna, mamakke na adong dibana, laho mangalehon nauli di ibana. Marsinggang ibana tulabong ni Pak ni Yesus i mahalak na sangap si Jairus. Songonido nakparupuan ni di bagasan Hagaleon na do siak ni bagi. Nasotolap na besongon na toropi, berusaha ibana majama ulos ni Yesus. Dihilala Yesus do na adong majama rabbu ni ulos na. Disuliki mega bedok akadok maparupuan ni mabiar ibana. Alai hatan itu hatta madok. Gabe Roma parupuan ya kadok maibana di bahay biar ni rohanang. Marningo naung masa tu ibanay. Laos marsinggang maibana tujulona, si tongma di pabua sa luhunay. Laho mangido si Pangidonna si Jairus marsinggak tujulo ni dewata. Makawalatehon naung jinalo ni parupuan nok 12 tahun pendarahan ni marsinggang tutoru tulabung ni pak ni debata. Kuren itu hata kana hinolongan di bagasanggoar ni Tuhan Kristus. Saya kira inilah juga yang mungkin penting bagi kita. Amanginang dipatuduhon sikap ni na dua halaki dongolu ni halak na porsea. Lao majalo doho dung majalo asinirohan ni debatang. Nang ikot toktong marsinggang tujolo ni dewata. Amin. Adorak so di jaloho naik ko marsinggang tujolo ni dewata. Alay dung di jaloho naik tong iko marsinggak ko di jolo ni debata. Akamanami na nami. Lau majalo doho dung majalo asinirohan ni debata. Nang ikot toktong marsinggak kita tulabung ni pak ni Tuhan Yesus. Doho marsinggak tujolo na. Unak pilit. Lau majalo marsinggang. Dung majalo manujang ya te. Lau majalo songonina matoruk ni rohang. Alay dung di jalo kamanginang nolongan di bagasang guar ni Tuhan Yesus Kristus.
lau majalo asini rohani debata. Jatuh menyembah tersungkur, tanda percaya dengan sungguh. Memperlihatkan holako nama ala Yesus pangalu-aluan nami. Holako nama ale debata. Dangadong na asing besi pangasahonon nami. Di Markus doh di Lukas, paropuan na 12 tahun mengalami pendaharani ngadi pasuda be naboy si pasudaon. Daong betading. Alani hurian itu hata kamanami na nami salinay marsinggang mahita mangido si pangidot ta tude bata. Aleduk tajalo asinirohan ni bata naik tok-tok kita marsinggang patuduhon haserepotang tujolo ni debata. Hurian itu hatang si Jairus madog ipe mate boruku manang dinasing didok na mate-mate nedo nuaing boruku. Roma ho mga peot tangamu tu ibana asa sumuang mangulu asa malua jala mangulu. Nasangap do si Jairus sa kamanginang udang do akan nasangap marsugo ni roha tu Tuhan Yesus. Bahkan kalangan dan golongan Jairus menjadi bagian yang tidak menyukai Yesus. Alai anggo si Jairus dihasangapon nai rodo ibana marsoba marsinggang dan tulabung ni Pak ni Yesus. Jairus tidak lagi menganggap kehormatannya harus dijaga-jaga terus di komunitasnya. Dia melihat lebih baik lea dia dopannya kadongan. Asal mamarsinggang tu Pak ni Yesus lau majalo doh mangido. Ayo margado di ibana no yang huaso ni Yesus asana di ibanai. Margado borunai sian na adong di ibanai. Margado geleng nai sian pangkak nai sian habuyon na luar biasa na adong di ibana. Akamanginang namalo do sa betul na si Jairus. Diboto do na holat Tuhan Yesus do na buhay panguluhon na mati. Alani daktar bahen manang ise lau paulak kon hosan ni namate. Holan huaso ni debatado, holan huaso ni Jesus nama. Kamanginang dok nakin halak na porsema dok holako nama. Dangadong bengana pangalu-aluan nami. Digulu si ganupari jok-jok do hitasong. Holako nama tulang. Holako nama tulakku na mangulu. Wah idot tong. Song betulak. Aledang adong betu na asing pangalualuan. Hurian itu hatta radedo Yesus mangguhi pangiduan ni halak na sangapi. Ala di paserep rohana. Dang diabat komunitas na sangapi ibana. Rotu Yesus. Rodo Yesus patu pa pangiduan nai. Daktar hirim halak na olo paserep podirina mandapot to Yesus. Ditilik Yesus do sahatu bagasar rohata. Diboto Yesus do batas ni kemampuat ta mangadupi hasusaan ni. Duk sahat Yesus di bagas ni nasangapi di ida maaka pangodasi. Disuruh malao dungi bongok ma Yesus. Ditiok matangan na gabe mulak mangulu. Kurian itu hatta molo masa hamatian riburdo jol maro laho manikir. Boydo masa aka budaya di sini. Jala gudang na tumatangis. Situasi sangat mencekam. Situasi sangat betul-betul haru. Amang inang alay naik taleho ninganat tu Yesus di bagasar rohatang. Asa margogo hita mangadupi namasay. Sotung di Palao suasana na mencekami kehadiran ni Yesus. Napadua ho na kamanginang ima paropuan na pendaraha 12 tahun. Macay marsiak do dihilala paropuan ni. Nung suda artana lau marubat tuak kapangubati. Ya. Mungkin songon eden ni Alexis do ya te. Adok para Alexis so. Alexis do tayo mga dehoni pulungan ni ubat. Ya. Itu dia, tu rumah sakit dia solao. Tu panti rapi. Harus besar naik rumah sakit tu. Tu Bethesda, tu Sarjito,
Tuklinegels, aladang boy sudi. Habe holan ni sedo pulungan ni wak nai. Hola kodo ito hasia. Hola tu hatai do pulungan ni ubak ni iba. Amang inang longan di bagasang kuar ni Kristus. Sudah artana lau marubat tu akapangubati. Alay tong dang malum lam haci dihilala. Jalani parsahito nai dang di loas ibana masuk tu bagas joro ni debata. Ay ramud do parsahito ni. Hodar do ibana. Om manangeri di budaya, di aturan ni halak. Halak na hodar dang boyro tu bagas jo. Hape ang go bagas joro ta inganan ni halak isi do. Inganan ni akan na hodar do nate. Akan na nang olo paulion ni debata. Amen. Inganan ni akan na nang olo paulion ni debata. Amangin ang parupuani dang diloas bongot tu bagas joro. Hobar tu hajau dion ala hodar. Jalaramun ibana. Lumobi ala ni sahit pendarahani. Dang inganan ni nanang mangido si Pangidoon na dihalahan. Alay anggo inganata parsaurata inganan niya kananang burjudo. Inganan niya kanamarsahit di saluhut. Lau mangido asi ni rohani debata. Alay nakpesongoni akamanginang dang mga bati ibana madapot to Jesus maniop ulos na. Ala ni haporsyaon na namasay balgang ay ido didok rohana. Asal hujaman ang ulos na'y malumdohi lalaok. Di pasaparupuanido diri na to Jesus mangido asi ni rohana marhite na maniop ulos na. Ditiki mardalan tubagas ni si Jairus. Tiki di boto Jesus na binahin ni parupuani di bagasan hata nalabok gokkolong ni roha di dog Jesus pos maroham ali inang hapor siya umido panguduhok ko. Suara nalabok doi rosia Tuhan Jesus akamanginang tuhitan noaing madok pos maroham amang pos marohaminang pos maroham hamu akanagok parukilon. Hapor siya umido panguluhok ko. Hata ni Jesus na maselabok do itu hita tu parupuani. Nyan sahira na manak-konak ko doy daun ibana majama ulos ni Jesus. Ala niya kaaturan. Ala niya ka pembatasan. Represif na sida tu parupuan. Amanginang sa sitong na ala ninaw matchay gali si tutuloy bana. Nung nga sa 2 taong marsahit, gabi daktar bahay ni bana makatay tu Jesus mangido hamalumon. Lumobi ala ada ni Jahudi. Dioray parupuan na marsahit makatay do bawa di jolo ni natorop. Alay nakpesong niya kamanginang. Mauliate ma di hata ni debata di Roma 8 ayat 26 di dokdo alay nakto di hurupi do hita di galeota gabe dio di hoto di do hita marhite hata na hinoihon na sotakas sinataho anggo di rohani parupuani manggugo mania suara na majo Tuhan Yesus alay dangadong biguguna amanginang diurupit to di ido ibana gabe dio di hoto di do hita marhite hata na hinoihon na sotakas sinata hoihom maamang hoihom mainang tangihonon ni patawon ni to di terjemahonon ni to di idoi tu debata asa maluaho sian hagogotam. Alania kamanamin na namin longa di bagasang goar ni Tuhan Yesus Kristus. Sudenay marmula alani haporseaon. Di Jesus naung adong. Di 2 halak na pinatudo ni turpuko. Porsea dakolan mengetahui bahwa Yesus ada. Kamanginang percaya itu bukan sebatas mengetahui bahwa Yesus ada.
Benar, Yesus ada. Tapi apa peran Yesus? Apa dampak kehadiran Yesus? Ahana binuan ni Yesus na yang do ikut takas. Hamole te honoton kita yakini. Akamanginang sutuk salah kita. Molo selupa au di Jakobus bidu 2 ya, akamanginang Jakobus bidu 2 sa pulsia si bolis pe porsia do adong Yesus. Alai hola di botoi bana do nadong Yesus. Anggo tuduk tu Yesus dang oleh bana. Anggo mangido si pangidona dang oleh bana tu Yesus. Anggo pasato dirina dang oleh bana tu Yesus. Jakobus bidu 2 ayat 10 na porsea doho adong debatasi sada-sada. Toho mai. Doho do akasi bolis porsea di si jala akado. Jadi tidak cukup tahu Yesus ada. Lebih dari mengetahui Yesus berkuasa, kita harus berharap kuasanya itu. Mengimani dan mengaminkan kasihnya itu. Lalu apa bedanya kita? Kalau kita hanya tahu Yesus ada, tanpa pernah mensyukuri, tanpa pernah berharap, tanpa pernah meyakini akan kuasa dan kebesaran Yesus. Setunggabe kuman hita, kurang beriman gitu ya. Kuman itu ya mengotori gitu ya. Amanginang sadarion pasahato tohonan hasituaon. Mohon maaf kalau saya harus menyampaikan ini. Situa ikonu pos rohana di debatasi anaka ruas ni huriana. Amin. Molo akan pesimis do pangulan ni huria ini akan bergerak lambat ini. Kita harus menjadi orang-orang yang optimis. Jangan pesimis. Lebih tangguh kita. Lebih beriman kita. Dan keluarga juga. Amin. Unang gumodang arsakmu inang hamu pangulani huria. Hita pangulani huria sian halahan. Gumodang ungut-unguta. Meragukan karya kebesaran dan kebaikan Tuhan bagi kita. Alai ikon upos rohat. Bagaimana kita bisa meyakinkan orang ini kalau kita ragu? Alania kamanami nanami, percaya itu tidak sekedar mengetahui bahwa Yesus ada. Tapi percaya itu, beriman itu adalah di samping kita sudah mengetahui bahwa Yesus ada di sini dan kita tahu Dia akan berkarya, Dia akan berbuat dan Dia akan menjawab semua pergumulan kita kepadanya. Alania kamanami nanami longa di bagasang kuar nitong Kristus. Daktarulahi tau memak siyang gugut. Daktar lakaw kita molo siyang gugut. Alai dipatau. Tadinya tidak tahu menjadi dipatau. Dibohali, diparsahalai. Dipai baru ganupari. Asa tung ripas. Hita akan pinili do na jinaw ni dewata. Tuulahon naso muraw. Alidakolan aka ama namin. Doho mainanami ate. Molo sa daryon adong amang siregar inang boruhuta barat. Adong amang lubar raja inang boruta buna. Adong amang sinaga inang boruhuta pea. Adong inang boru siyahaan. Nyonya sinaga. Unang gumodang kiraguata. Amin. Keluarga juga ya mohon ya. Kita jangan melemahkan pengharapan orang ini. Minggu lalu kita sudah pembinaan dari motivator Saud Sitompul. Ya.
Dia bilang parhalado itu harus bermental berkelimpahan. Jadi dang boy padita situ ada keluarga holit. Amin. Anggo situ ana holit ibarat kamu. Kira sodong gua ti Jakarta onate. Adong ibarat kamu dang adong ate. Bah ai sip do halau bah deh. Bermental berkelimpahan. Toho dosa dado. Adok pisangi di hita. Alay ka manginang malo mahita. Nasa daw mata bagi-bagi itu sude si ulaut tay. Ya. Anggo sahat tu pinggolhu. Wala keping naman ang ijo Jakarta on katanya. Ya. Wah. Asuna sude hepeng mi pinangido. Molo memang sosialmu itak ni 100.000 do sebulan, si 100.000 itu bagi-bagi ommu tu sudah. Amin. Dak pola sudah na rekening mi, molo ido pe na boy gogom. Misal lang ay begi tiap minggu dong bajar adong on adong on. Amekel par bajar. Ya. Pay dotong atan atong. Misal na ulat ni 2.000 do selama bajaron. Basi 200.000 itu perguna honomu selama bajaro. Alay kamanami na namin longa di bagasang gowar ni Kristus, kita keluarga parhalado harus bermental berkelimpahan. Amin. Bermental berkelimpahan. Setuju doamu? Badak setuju alau. Alay lebih berkelimpahan memotong ruas ni redo maksudnya alau mungkin. Anggap ma mulu alak Batak madanggur hotu dulu do mangalehot tu hula-hula inna kan. Besi pata anggap gereja hula-hula wahroa. Ya. Hula-hula pami sude wahroa. Ya. Asa pinaula kimu saya tu hamu kan. Madanggur hotu dulu do inna mangalehot tu hula-hula. Banggo ala ni gudang ni situ hot. Ta tempat tu maju di bata hula-hula tate. Amin. Ya. Asa mulak mo itu hitang. Aka nata pelehoni. Aka manami na nami nang longan di bagasang kuar ni Kristus. Kita tahu Yesus ada dan dia berkuasa. Kita tahu Yesus ada di mana-mana dan dia akan menyelesaikan segala perkara-perkara, segala perjuangan-perjuangan kita dan kebutuhan-kebutuhan kita. Dari panitia bocoran sedikit untuk merenovasi ini nanti dibutuhkan sekitar 400 juta mang ya. Uang yang ada sekarang 459 juta. Cukup, amin. Kalau mau cukup unang gak biar tak kamu atong ini maksudnya. Nggak cukup be itu renovasi, dak pola be. Marpesta pe sekolah minggu hari minggu ngama hola nulupuluk ma dak pola rikok mangalelang. Rikok mangulupi rikot mangalelang. Asa tabba musai pasatot tatu panitia. Sudah ada RAB tapi belum berani kita mempublikasikan. Untuk rumah pastori dibutuhkan sekitar 2M. Mek dope kecil lah itu aduh. Bagi Jogja berapa lah itu ya? Amin. Lagi pinasahatan nutulan siau sudah yang gue selesai. Ya pinasahat tu amai bah. Awalam mamereng. Ya mamerek semangatnya kamaun kabino tu be. Apalagi ke ibu-ibu son. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, segalanya mari kita bawa dalam iman kepada Tuhan Yesus Kristus. Tuhamu nao pat do keluarga, dohok maak kaya nakko nate. Ya, dohok do nang Yesus dia kanak kota. Dohot ya. Mari turut menjaga tohonan na pinasaha ni Huria tunasida. Dia sudah kanak ko ni situa. Coba tunjuk tangan di mana mereka dudukin. Ada anak nanek situon, nanek tabison. Coba angkat tangan dulu. Nah, tinggi-tinggi, jangan malu. Oke, tunjuk tangan yang mau jadi ditahbis ini. Ya. Bangga doho bapak gabi situa. Bangga. Bangga ya. Pos marohama mangina.
padiaron ni debata akka anak ko. Dak padiaron. Mereka akan dimampukan untuk menjaga. Mereka akan diberkati oleh Tuhan. Karena itu bangga, ya, adik-adik kami bangga menyaksikan Bapak dan Mama. Di Timotius, di buku ni Timotius akamanginang sada Timotius bidutolu sada te hata haposad doon ulaw na denggad do pinangido ni na mga luluy hasit tuaw nari jumatinga hudok na denggad do si ulaw no. Ya anak-anak kami ya, ini pelayanan pajuan nama ceuli dak sude boy ya. Atik pedang muraon molo di aged datai kamanginang ulo muna si tua mamata-matahon akaruas ni huria molo adong nuaeng 700 salakon ikut 700 matata amin. Alay unang balik nai 700 salak tong mamata-matay hita. Mamata-matay hamu 700 mata, 700 pasang mata. Moloy dok tu hita mamata-mata ruas ni huria ikut tonggo balik nai. Tamata-matay halahi pe mata-matay do hita. Iben nasi patay dok kalau. Tunggu na terlebat do situ atau na perselatan misalnya. Sorry. Minta maaf, bukan selatan, bukan. So naso pas jas nai, naso ipaturay natay do harua. I mata-mata hita. Maaf, saya pernah mengajar di SMA, kaos dalam saja diperhatikan para siswa itu. Gak pakai kaos dalam, Pak Guru itu ya. Kaos kakinya kayaknya ada terangkas sedikit ke bawah sedikit. Dohok kaos kaki ipareso. Manian urusan ni kaos kaki tu mengajar ate. Urusan ni, urus aku somar kaos kaki piau tahu urusan nani. Tapi begitulah mereka memberi perhatian agar kita semakin baik sebetulnya. Semakin luar biasa. Semakin sesuatu yang betul-betul membanggakan. Alanya kamanginang longa di bagasang guar itu Kristus. Nunga tara-tara tayon di piga-piga tiki omma taula mau lihat ma di haradio muna ya ala songon na moldo huria mangaririta tamu tiki ya. Alai di peleu kamu rade do keluarga rade do akanak songon ima kamanginang sadarion naing pabor hatot tamang situa kasamosir yang luar biasa ini amin. Penuh semangat. Udan na sohasaongan, itu istilahnya mangati. Udan na sohasaongan pebulu sodo olan ala ni hakai pejo Jakarta. Amin. Holan ala ni hakai pejo Jakarta. Udan na sohasaongan. Jadi dakya tarabat. Ya. Maulate mamang, ya. 18 tahun itu bukan waktu yang singkat untuk mempersembahkan diri buat Tuhan. Semua itu akan tertore dengan baik dan manis. Akan diingat oleh Tuhan, diingat oleh umat ini. Dia akan berbuah manis, amang dan inang tinggalkan. Bagi generasi muda, bagi kita yang akan meneruskan persekutuan ini dengan baik. Mengakhiri sebuah pertandingan itu sesuatu yang indah. Tidak semua orang bisa mengakhirinya dengan baik. Amanginang Paulus pernah berkata, nunga denggak kubain perlu jonguki ramot kubain ya. Nunga hupasiduk paraloan na denggani. Nunga hupa ujuk parlo jongoki
ramot hubai kaporsiau ni. Sampai di titik ini telah diselesaikan dengan baik. Masih ada mungkin perlu jongon na asi. Selesaikan juga dengan baik. Semua kita kamanginang iko pasidungot tado. Paraloan, perjuangan, kepercayaan yang diberikan Tuhan pada kita dengan sebaik-baiknya. Ramot tabain haporsiau. Yang lebih utama dari semuanya, bahwa kita tidak pernah kehilangan koneksi dengan Tuhan. Walau suka dan duka, walau pasang naik dan pasang turun dalam perjalanan kehidupan kita dan pelayanan kita. Nunga di pasu-pasu di bata amang nasai laut. Di pasu-pasu akapino parna. Amang selamat mensyukuri nikmat karunia Tuhan yang besar ini. Sehat mahamu rap dohotinang yang juga penuh semangat. Ya. Amangon nak pemaru 5 tahun anggon amangan itu soyatad do. Nah, gudang-gudang gutong amang omangan. Iben nomor gugu warokku. Happy iba ngani bata samangan. Ya. Alayam ko amangon sedia na pinarade. Ipa sudah dua tiap mangate. Ya, mulu pertanyaan, mulu adong acara-acara. Tapi iba saya mangatanya tong. Iben nalamu marniang iba horwate. Ya. Tapi itu kekuatan kita amang dan alania kamanami na nami longan di bagasang kuar ni Kristus manang ICP hita. Manang ahape di paapehod de batatu hitang, kita harus selesaikan dengan baik, sebaik-baiknya, dan kita tetap connect dengan Tuhan Yesus yang kita imani dan percayai. Amin martang yang mahita. Mauliate ma ale Jehovah di hatam naong pinasahamu di hami apala di tikyo. Ale Tuhan, hodo parhuaso, hodo para siniroha, hodo na balgang na mangatasi sa luhut, natuk patupahon, hamamalum, hanguluan, pasu-pasu, rodia kapangurupion, nasutuk habilangan hami hacol mauno. Mangasahon doh marpos ni roha, paapehot tuho alide batang. Sude akan nahu parukil hok kami. Asa patuduhom madalammu, pabahenammu, holong ni roham, dihami disude huriamon. Lumubi alide bata, tatap ma akan na dibagasa parsahiton. Apehot tanganmu laho mga leon hahisaron ni daging naktod dito na sida. Asiro hamdi akan natargugut na mga dupi gudang akahamaulo di tonga-tonga ni nguluna. Palubang alede wata marhite-hite basam na balgay. Gog aka arsak ilu-ilu di bagasan ngulu nami. Apusi alede wata. Ala holong mo na balga, disadok hajol maun. Lumubi huriam na pinaujakmu, di ingananon, di luaton, siya danak sa hatu na magudang, aka ama nami, ina nami, na tua-tua nami, lansiang, rodi sudi matahe na sudapot hagwarat Tuhan, na sa itoktong marparsauran, makasiholi parjumpangan dohoto di ngananon, ala niya kaulaon na sida, ala ni parsikolaan na. Doot ala niya ka na maragam, gabe topoton na sida, luat na uli na din kanon. Marasaniroha mahonang di saluhu na sida ali de bata. Tuhan jauh ba manami, marulupuluk malasroha, huriam sadarion, lumubi, naing pasatomu, tohonan hasid Tuhan. Tuhan manami, baldrik siregar, lamro lubar rajang, parlin Jefferson sinagang, inang Rosana Epa sinaga buru siahaan. Horo nama dulu nasida rap doho taka keluarga nasida alede bata. Patau nasida, parsahalai nasida, bohali nasida. Pasu-pasu akainanami amanami rodia kayanakon. Laho mangurupi doho manupahi hasasaho ni ulaon pakobasyon nasida.
Pasu-pasu di ulauna, di profesina, di usahana, rodia kadalat dalam mo mga leon na sanariko di nasida. So ngoni maali di watana yung paborahaton namin na posom ama namin si tua kasamosir. Naunggok umur na 5 tahun. Nung makawasi di huriamon guk ni 10 tahun. Bahay marparbuwe sude na niula na sida le Tuhan. Gabi teruat di hami akasudut na poso. Gabi akasingoton nauli sude akalak-kalak kapakawasyo parsitutuan parsiaduan na sida. Di tonga-tonga ni pakawasyo di huriamon. Lehonom mudope gajang niumur hai pason. Molo pasahatom mudope akadauli na denggan marhiti kaulau pakawasyo tu na sida. Lumobi di elehelek tangiang nasida di bona pasugit di hutan nasida. Ali Tuhan sahi parsahalai nang naposomon. Mamasu-masu sudia kapoparana rodia kasita-sita hirim ni roha nasida. Sohni maho Tuhan mamasu-masu sudi huriamon. Asa toktong sada hami mar persauran mar panidangi dohok makawasi di huriah kay pejok Jakarta. Ali Tuhan asiroham godang akka si patupaw nami dope marpardomuat tu penataan sarana prasarana di tonga-tonga ni huriamon. Lumuwi para desa da gedung bina warga tu akka enak kusikola minggu remaja nang akka kategorial. Rodi rumah pastori na naik sihan nami 7 doon. Unang alang asiroham bihami ali Tuhan. Pasu-pasu nangit-nangit sude akka upaya-upaya. Sude akka usaha-usaha. Sude akka dalan-dalan ni huriamon. Lahu patupa saluhut nai. Atongo Tuhan asiroham sai marsangat marmulia maho. Pos situ turu hanami di ho. Pabuan na patupamu dengan ni basam di hami saluhutna. Sesadu sa pangalson nami asiroham di hami. Jalotang yang nami di bagasa Yesus Kristus na panguluhok kami. Amin. Maredehita tapasaha mapiliatang marhite poda tulu ayasia pasangan majahoba marhite sian hamoromu do marhite sian patumonaan ni sadok pangomuam.
Tulu. Naudita doha matian, naubah pokon bide, asama sukamalekon, Tuhan nasuburi, sama guru Tuhan, sama Noaing sama ita tu ulaon na pasahaton tohonan hasit tuaon. Ujau hami ma nanaing pasahatot tohonan nasa jongjong di joloon. Di pudima aka keluarga. Sudai mahita padita doho parhalado. Akaliangi nasida. Di habirang doho di siam. Urian itu hatang Marede maita sen bukuede 156 ayat 4. Hamu ale akadongan na sahuriaon. Di dahamudo nuaing dongata na jongjong dison na itapilit bay si tua di tongatongata. Naing pangidoon na sida ma pasu-pasu siya tuhatay. Asa margugo na sida mangulahot tohonan na siday. Atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaon ni si tua di Huria Kristen Batak Protestan. Parjolo Pangulani Huria do nasida mamata-matahon akaruas na pinasahat tu nasida dohot mangaramoti parangin nasida. Mula diboto nasida na hurakture parangin ni manang ise ikon pengoton nasida manang pabon nasida tu uluan ni Huria asa dipature. 2 madasdas ruas ni Huria tu parmingguo dohot manakasi alana ubain nasoro. 3 madasdas sudut na uposo asa odop rotu parmingguon jala makaringoton parbinotoan. 4 manikir akan marsahi jala paturehon narikot tu nasida doho nasa na tarpatu pasa ale narumikot pasingoton hatain debata tu nasida dohot tumangyakosa. 5 mangapuli akan marsak paturehon akan nadangol dohot na pugus. Onom managunogo kaparugamon asing dohot akan nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. 7 mangurupi pature-turehon na kaguguan dohot ulaon narikot tu harajaon ni debata. Alania sa margugo na sida law mangulahon ulaw tohonani tabigima akahata ni debata. Laho aborhato dohot mabohali na sida.
Barang siapa melayani aku, ia harus mengikut aku, dan di mana aku berada, di situ pun pelayanku akan berada. Barang siapa melayani aku, ia akan dihormati Bapa. Yohanes 12 ayat 26. Kepada mereka telah dinyatakan bahwa mereka bukan melayani diri mereka sendiri, tetapi melayani kamu dengan segala sesuatu yang telah diberitakan sekarang kepada kamu dengan perantaraan mereka, yang oleh Roh Kudus yang diutus dari sorga menyampaikan berita Injil kepada kamu, yaitu hal-hal yang ingin diketahui oleh malaikat-malaikat. 1 Petrus 1 ayat 12. Mereka akan menjadi milik kesayanganku sendiri. Firman Tuhan semesta alam, pada hari yang kusiapkan, aku akan mengasihani mereka sama seperti seseorang menyayangi anaknya yang melayani dia. Malaki 3 ayat 17. Karena itu, saudara-saudara, demi kemurahan Allah, aku menasihatkan kamu, supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Roma 12 ayat 1. Tetapi sekarang bangunlah dan berdirilah. Aku menampakkan diri kepadamu untuk menetapkan engkau menjadi pelayan dan saksi tentang segala sesuatu yang telah kulihat daripadaku, dan tentang apa yang akan kuperlihatkan kepadamu nanti. Kisah Para Rasul pasal 26 ayat 16. Hanya takutlah akan Tuhan dan setialah beribadah kepadanya dengan segenap hatimu. Sebab ketahuilah betapa besarnya hal-hal yang dilakukannya di antara kamu. 1 Samuel 12 ayat 24. Jika ada orang yang berbicara, baiklah ia berbicara sebagai orang yang menyampaikan firman Allah. Jika ada orang yang melayani, baiklah ia melakukannya dengan kekuatan yang dianugerahkan Allah, supaya Allah dimuliakan dalam segala sesuatu karena Yesus Kristus. Dialah yang empunya kemuliaan dan kuasa sampai selama-lamanya. Amin. 1 Petrus 4 ayat 11. Jangan hanya di hadapan mereka saja untuk menyenangkan, tapi sebagai hamba-hamba Kristus yang dengan segenap hati melakukan kehendak Allah, dan yang dengan rela menjalankan pelayanannya seperti orang-orang yang melayani Tuhan dan bukan manusia. Efesus pasal 6 ayat 6 sampai dengan ayat 7. Jika karunia untuk melayani, baiklah kita melayani. Jika karunia untuk mengajar, baiklah kita mengajar. Roma 12 ayat 7. Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Roma 12 ayat 11. Aku bersyukur kepada Dia yang menguatkan aku, yaitu Kristus Yesus Tuhan kita, karena Ia menganggap aku setia dan mempercayakan pelayanan ini kepadaku. 1 Timotius 1 ayat 12. Halo.
Sebab Allah bukan tidak adil, sehingga ia lupa akan pekerjaanmu dan kasih-Mu yang kamu tunjukkan terhadap namanya oleh pelayanan kamu kepada orang-orang kudus yang masih kamu lakukan sampai sekarang. Ibrani 6 ayat 10. Haleluya. Pujilah, hai hamba-hamba Tuhan. Pujilah nama Tuhan. Mazmur 113 ayat 1. Ope hamuna hinaholongan. Naik takas boto onami burjuni rohamuna. Mangaraduti ulaon hasit tuauni. Dibaheni alusiamu mana husuk kutonot tuhamu. Parjolo na olo dohamu mamarangehon parangen atama di jolo ni debata dohok di jolo ni jolma. Dua na olo dohamu majalo ulaon hasit tuaon songon na hupajojor odeng tuhamu. Tulu na olo dohamu mangaradoti sude sian na saroha do sian na sagugumuna obar tuhatan ni debata. Molo na uksadaro hamuna mangoloy sa luhut nai. Marpadaton i mahamu di jolo ni debata do di jolo ni dongan na pungudison. Dok hamu ma alus muna patuduhon pangoliom muna tu debata. Maredehita sian bukuede 725 ayat 2. Di
Parhalado rapdohot keluarga. Noaing bongo mahita tu napaborhaton situa lau pensiun kujo hamima rotu jolo amang situa kasamosir dokot inang maredehita sen bukwede 807 ayat sada. Oh
Hurian itu hatang di bagasan kuar ni Yesus Kristus. Gokma tikina di hari Minggu sadarion. Pabor hatot tama pensiun amang situa Krisman Samosir sarjana ekonomi sian huriah kai pejok Jakartaon. Alanung ngagok umur nasida 65 tahun. Khobar tuaturan doh peraturan ya KIP 2002 setelah amandemen keempat bab 7 pasal 27.66 pensiun masih tua dung marumur 65 tahun. Puji-pujian madohota sangapon tapasah tu debata Jahoba. Mau lihat tema tapasah tu amang situa Krisman Samosir sarjana ekonomi dohot keluarga nasida. Siala pakubasion na salelengon di HKP Jakarta gokni 10 tahun. Marsangak madebata nang marhiti pakubasion nasida. Jalalam taruli pasu-pasu doh lasteroha mahuriana. Khobar tusi tabegema surat keputusan ketetapan sian Pardita Resort tuna pensiun na jinahahon ni sekretaris Huria. Saya akan membacakan surat keputusan untuk pensiun penatua atas nama Sintua Krisman Samosir. Surat keputusan nomor 032 garis miring SK garis miring D titik 18 garis miring R titik 6 garis miring 2023 mengenai pensiun penatua atas nama Sintua Krisman Samosir SE. Pendeta Huriah Kristen Batak Protestan Resort Yogyakarta yang berkedudukan di Jalan I Dewan Nyawan Oka nomor 22 Kota Baru Yogyakarta mengingat aturan dan peraturan KPP 2022 setelah amandemen ketiga pasal 27 ayat 6.6 petunjuk pelaksanaan aturan dan peraturan KPP 2002 setelah amandemen ketiga menimbang dan seterusnya memperhatikan dan seterusnya memutuskan dan menetapkan nama Sintua Krisman Samosir SE, tempat dan tanggal lahir Lumban Lintong 25 Mei tahun 1958 ditahbiskan menjadi Sintua di HKBP Yogyakarta, pensiun HKBP Yogyakarta 25 Mei 2023 karena telah mencapai usia 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas kepenatuaan diucapkan terima kasih. Tuhan memberkati dan melindungi. Apabila terdapat kekeliruan dalam penetapan ini, akan dilakukan perbaikan sebagaimana mestinya. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan ditetapkan di Yogyakarta pada tanggal 11 Juni 2023. Pendeta Resort HKBP Resort Yogyakarta Pendeta Bernard W. Panggabean M.Div. Demikian pembacaan SK kami. Terima kasih. Atas Guarni Huria Kristen Batak Protestan Yogyakarta Resort Yogyakarta. Au Pardita KP Resort Yogyakarta Raposudi Parhalado doho ruas ni Huria Kristen Batak Protestan Yogyakartaon. Madok mauliati tutuhata siala pakobasyo muna di Ari Sadarion. Minggu Parjolo Duk Trinitatis tanggal 10 Juni 2020 Hupabur hathami mahamu amang situa Krisman Samosir sarjana ekonomi mamasuhi masa pensiun sian hasitwa di HKBP Yogyakartaon. Saya didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus doho tolong ni rohani debata ama doho persauran ni tod di perbadia mahamu madalani masa pensiun na binasa basahon ni tuhatta tuhamu mau lihat madoho di keluarga na mangurupi pakkobosyomuna saleleng marhubas di Huria KP Yogyakartaon. Saya didongani di Batama hamu madalani masa-masa pensiun muna. Tod di parbadiaima margogyon hita saluna dia kaparsauran paniddangion nak pakkobasyon na dong di Huriai. Marsangak madebata di tonga-tonga ni Hurianai. Tuhan mamasu-masu doho madongani hamu. Amen martangyang mahita.
Ali Jehovah amanami marhiti-hiti Yesus Kristus dohotod di parbadia. Puji-pujian dohota sangapon madiho naung pabakito dohok marsuru akan naposom marhobas di tongan ni huriam. Pasu-pasu ma akapakobasyon ni naposomon raphon huriam. Pohali jalaguhi ma akaparhaladom dohok ruas ni huriam marhiti huaso ni tod di parbadia. Lau patuluson ulaun pajawumi di hami. Laho marsaur marpanidangi dohok marhobas. Secara khusus borhati manaposom si tua Krisman Samosir sarjana ekonomi rap keluarga madalani masa-masa pensiun sian hasit tuaon. Pasu-pasu ma pakkobason nasida na selelengo di tonga-tonga ni huriamon. Pargugoy manasida marhite to di parbadia. Lau pada sipon ulaon pakkobason nasida nang marhite masa pensiunon. Di tonga-tonga ni parsauran nami di huriam dohok masyarakat. Allah ni Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Ya noang sama napasaton cendramata sian huria. Ima marhiti akaparhalado paratao. Hadap ke utara. Dihamu amang situa kasamosir ditikyon pasato naima cendramata dok situa tua otikso sihataon gudang susu pujion anggia malas ruhamuna omanabu terpatupani huriatta songonima. Budul mahamu ama. Noang saha maita tu acara nama dokok kata tarsongono makama nami na nami sabar majo hitang na berjolo upasatami tikki madokata sian sudi situa na baru ditahbis dungi sian situa pensiun dungi mewakili ruas ni huria dungi mewakili parhalado. Kota kami majongjok sude parhalado na baru tahbis dohot keluarga alai masih aturan mamu akan menginang lau madok kata. Unang daw-daw hamu sa labungnya mata. Salam. Horas ma dihita sude. Usapahami amanami dohot inanami na di sopo godang. Salam. Horas ma dihita saluhutna. Sian dos ni rohanami hami naupat. Auma inna madokata. Na perjulu sahali tamahi tamadok mole ate tu amat tadi bata ala asi doh tolong nado nama ngaromoti hita saluhutna boy hita marpungu di bagas joroon mamuji amatta debata. Selanjutnya na pinarsangapan amang padita resort BW Panggabean MD na pinarsangapan
amang Padita, DJT Simanjuntak MSc, Napinar Sangapan, amang Padita, AB Panjaitan MD. Terlumubi madihamu amanami dohot inanami ruas ni hurianami. Suang songoni nang aka naposo bulung. Mauliate atas penabisan nami sadarion di Tikion di ibadatta Jamsia. Dihamu amanami dohot inanami di bawah hami kurang lebih hami marsiajar manang pembekalan 1 tahun. Amanginang dangalani gugunami, dangalani hapistaran nami, asa gabe mangula hami di tonga-tongani huriatta di Yogyakarta. Alay na apalah hu pangasahon hami di pangulaon nami holan asini rohani amat tadi batado. Alani amang inang mangido mahami tuhamu salhutna tangiang marsitangyangan mahita tangya kok kamu mahami asatung margogo jala marbisuk marbenget niroha suang songoni di bagasan serep niroha hami mangulahon ulaon nami di dalam pelayanan nami turuas ni huriatta salhutna otik mananggudang na upasahat hami ima saunari na boy upasahat hami di bagasat Tikion. Horas madihita salhutna. Horas. Noaing pinasahat tiki itu situ anak pensiun rabdohot keluar. Horas madiaka akadamang do takadaina nahu haholong hami di bagasan Yesus Kristus. Izinkan kami untuk menyampaikan sepatah 2 kata untuk perpisahan kami. Satu-satunya kehidupan yang sempurna bagi kita adalah kehidupan yang diberikan Tuhan kepada kita, yang harus kita syukuri dan imani. Satu-satunya kehidupan yang sempurna bagi kita adalah kehidupan yang diberikan Tuhan kepada kita, yang harus kita syukuri dan imani. Ima akadamang dohot dainang tarlumobi uluan ni huriata kadongan parhalado dasar nami pasahatona kahata bertinggal tu akadamang dohot dainang adorak sohu pasahatami sepatah 2 kata alai sodo boru ni rajai boru marpaung opus sigabariel boru parjulo maju pasahatu boru ni rajai. Salam horas madihita saluhna. Horas. Ima tutu songonang pinasahane amang situa samosir nabaru pensiun. Memang satu-satunya hidup yang sempurna adalah hidup dari Tuhan. Holani do amang gugunami na mangulun. Danga dong naboita pangasahon di ngolutan. Holan asidot holong ni rohani debata samping do. Gudang natadalani
baik kehidupan pribadi, Nikah nih, nah gue nikah. kehidupan pelayanan amang inang selama Nikah nih, nah gue nikah. 1 tahun. Sama laki gue tuh tidak Singkat. membolehkan. Jadi orang juga jangan salah paham ya. Kadang coba-coba Dia suka lost connection juga, orang ngiranya gue sama kali nggak boleh ketemu cowok di mall ya cowok ya banyak, tukang jualan bajunya, tukang jual tas di tokonya juga cowok. Yang tidak boleh adalah gue satu ruangan sama yang bukan Holan tu Yesus Kristus. Holani muhrim, bukan mahram. Misalnya gue nih di sini, ada apa di situ? Ngerti nggak? boleh. Nggak boleh kalau nggak ada temen ceweknya lagi. Oh tapi kalau misalnya Ata misal contoh Ata mau kesini gitu, mau kayak Boleh, tapi kalau masuk YouTube gue tidak boleh. Tapi di YouTube Ata boleh. Tidak boleh. Jadi kalau kalau urusan di in frame depan orang nggak boleh. Kenapa? Nggak, ada saya di sini nggak boleh. Tidak boleh. Kenapa? Karena gini, satu ruangan aja kan. Kalau ini kan laki gue tuh tipenya emang segitunya. Ini bukan berarti yang nggak kayak begitu salah, lo ngerti gak sih? Tapi memang laki gue segitunya. Nggak bolehnya kenapa? Satu, dia ini kan sebenarnya kan ada pesantren, ada segala macam. Jadi apa yang gue lakuin tuh terreflek lagi ke Huriata. Songoni mahata sian hami molo dang dohonokku molo adong. Pasti adong do kekurangan nami, do kesalahan nami mungkin dia ka pakatayon nai manang pangalahon nami mangido maaf pame di bagasan sadarion. Butima mau liate. Imate. Nah, melanjutkan mahami perjulo mah guari hami sada persadate. Perjulo mah pasatami tuak kadamang dainang ruas ni huriatau AKBP Yogyakarta, Resok Yogyakarta saluhutna. Doho tuak kadamang doho dainang. Keluarga natongon Marhuria di Bagasa Tekio di Huriat tahun. Tarlumobi akak keluarga nami narosya luar kota. Untuk menyaksikan purna tugas nami na terakhir. Na paduahon hata hamulateo nami tu sude dewan natolu sude seksi-seksi di atas kerjasama ya, kerjasama yang sangat baik yang selama ini. Jadi kami ditakbiskan tanggal sesuai dengan tadi tanggal 11 Juli 2005. Jadi gonok mahami 10 lalu tahun 1 bulan. Jadi mulu tabat calo situa 1 tahun 2004 1 tahun 10 sia tahun sada bulan mahami. Jadi ima sautik katorangan nami napa duahon hata hamulateo nami tuak kadamang do dainang ya, tuak kadamang do dainang komunitas lansia Simeon Lois nahu haholongi hami dak piga lelek kita marsaor sejak paniroi hami alai diteki akhir-akhiron begitu kita rasakan persaudaraan kita terlumobi semangat nihamu akadamang doho dainang sebagai lansia ni huriatau posturohan nami tuakatiki naro melayani kita di huriatau. Nah berikutnya upasahat kami hata mauliate tu wilayah selatan yang kami cintai. Mauliate gudang dia ka persaurata, dia ka komunikasi ta natung masai denggan. Dia ka damang do dainang do wilayah selatan ya. Anggia ma saya merperbui aka persaurata ya teh. Tadi saya tampilkan wilayah selatan pernah mendapat penghargaan tentang keaktifan kerajinan. Jadi molope ya. Molope tungborhat tami mananga diga tubon nani pasogit na postorohan nami diaka
haringgasota di aka pelayanata tuhuriai hirim dorohanami semakin meningkat ya, semakin meningkat. Ima posni rohanami tu akadamang do dainang khusus wilayah selatan. Nah berikutnya upasahatami ma tu amanami padita resort dohot amanami padita nadua fungsional dohot sude aka dongan parhalado na sekolahu tuturi hami sada bersada di aka parsaurata di aka komunikasita nama sayuli tarlumo bidamanami padita resort na selalu setia memimpin mengayomi kami selama beberapa tahun ini. Posni rohanami agiat ma saya marbungaran pelayanan ni huriata tuaka tiki-tiki naro dikoordinasi, dikomunikasi, dikolaborasi ni akadamang dainang uluan ni huriata padita fungsional tarlumobi akadong aku rekan-rekan situa akadamang dainang sayang dia marpargue tuaka tiki-tiki naro. Pepatah mengatakan tidak ada gading yang tidak retak. Tidak ada gading yang tidak retak. Tidak ada orang yang sempurna di dunia ini. Oma tangiang nami, hirim rohanami, di pelayanan nami, di nasapulusia tahun 1 bulan. Mohon kami dimaafkan, sayang dia maka persawarata, tuaka tiki-tiki naro, molutuk peborhat pehami tubon nani pasogit, HKBP sitorang jae, saya itu hatama nama masu-masu. Horas matod di madingin, pirtod di matogu. Tuhatama nama ngiring-ngiring huriat tahun, ruas ni huriat tahun, sudah hita parhalado, olak nyon, rodi saleleng ni lelengna. Ima hata perpisahan purna tugas nami siap kami. Butima moliate. Oke, baik. Ima songon hata na paboraton. Hata tading-tading. Setabi. Adong lupa na terakhir. Jadi songon adong HP na lupa na terakhir. Songon sekapur siri. Songon sekapur siri tanda ucapan terima kasih kami. Di son hu patu pahami do sada buku pengertian dan konsep pelayanan prima. Pengertian dan konsep pelayanan prima anggiat marguna on bermanfaat. Tarlumawi itu akad waktu parhalado ate. Ini satu buku tolong nanti di kopi masing-masing. Ini hanya 10 lembar kurang lebih. Ada fotonya dulu kan? Oke, ima atas ya namang situa kasamosir na tongon tapa bora pesiut sedarion. Nuaing pinasaha madokata utusan ruas ima amang siadari. Amang siadari baru manulang. Shalom, Bapak Ibu yang kami hormati, Amang Parhalado, Pang Pendeta, serta semuanya jajaran Parhalado yang kami hormati. Mauliate
di pasah roh nami ala di pangido kami menyambut sian ruas. Yang pertama tu situa yang baru ditahbiskan, ya. Mau lihat ya mari itu hata di Leon dihamu kesempatan untuk berbakti di ladang Tuhan. Alana, oh di sana sorry, maaf. Aku pun nangisan hudul. Ala, maaf. Ala di Leon dihamu kesempatan berbakti di ladang Tuhan. Dan sudah ruas mendapat kesempatan sesuatu ini. Ala ini persembahkanlah yang terbaik untuk Tuhan, ya. Bukan hanya kualitas kerjanya, tetapi termasuk di dalamnya waktu yang engkau miliki adalah waktunya Tuhan. Jadi gunakan untuk Tuhan. Ima tu kadongan tu aka amang dot inang situa nembaru khusus tu naung pensiun tu situa pensiunan yang jelas soal pelayanan tidak ada istilah pensiun. Jadi unang maradian kamu amang nama layani Tuhan tidak ada istilah berhenti, cukup sekian, tidak ada, non-stop terus selagi Tuhan memberi nyawa, nafas. Setiap kita bernafas, Tuhan beri kepada kita nafas, itu berarti siap melayani Tuhan. Kenapa? Karena Anda adalah harta kesayangan Allah Bapa, harta nabinar di pasahat debata Tuhan. Ini adalah harta kesayangan. Soal Keluaran 19 ayat 5 do otonomi. Jadi molo dia parohaho kamu di sini do, jika engkau setia pada firmanku katanya, maka engkau adalah harta kesayanganku sendiri di antara segala bangsa katanya. Jadi di statement kita masuk menjadi pelayan Tuhan, kita sudah memberi pernyataan bahwa kita setia, siap untuk setia kepada Tuhan. Dan kesetiaan itu tidak pernah ada putusnya, jalan terus, ya. Apalagi predikat Sintua itu kan tidak lepas dari nama kita, lakukan terus. Begitu juga buat keluarga ni situa nang pensiun, ya. Jadi tidak ada istilah bekas keluarga ni situa nang pensiun, tidak ada itu, tidak ada itu. Tetap sama seperti dulu melayani Tuhan dan melayani suami, ya. Jalan terus kita berkarya melayani Tuhan itu. Kenapa? Karena kita pun tidak pernah putus-putusnya mengandalkan nama Tuhan di dalam kehidupan kita. Itu adalah ciri khas daripada mereka orang percaya. Kita adalah Israel baru. Kita adalah Israel baru. Jangan pernah takut menyebut nama Israel di dalam kehidupan orang Kristen, ya. Kita harus memberkatinya supaya kita pun diberkati. Nah, itu. Orang yang paling banyak sebetulnya mendapat berkat dari Tuhan adalah orang yang banyak memberkati, yaitu bapak-bapak pendeta. Beliau adalah orang yang paling banyak diberkati oleh Tuhan karena beliau memberkati. Sebab Tuhan mengatakan barang siapa memberkati, ia diberkati. Tapi barang siapa mengutuk, dia dikutuk.
Jadi jangan pernah mengutuk Israel, jangan pernah mengutuk orang-orang percaya. Kita adalah Israel baru, kita adalah orang-orang percaya. Mau lihat di Amang Situa Samosir, nama sektor selatan terkenal identik dengan tambahan nama K Samosir. Tepuk tangan. Sebagai ruas maupun sebagai sektor selatan, saya menghargai apa yang sudah Amang lakukan. Tetapi tidak berhenti di situ. Jalan terus, ya. TKP kalau istilah hukum, tempat kejadian dan perkara. Tetapi kalau di sektor selatan sudah berubah artinya, tempat kumpul pertanyaan. Kenapa bisa begitu? Karena saking penuh perhatian, karena terus menerus penuh perhatian kepada aktivitas kerohanian kita. Jadi akan nauli nadengkan naung adong selama naung Amang Samosir do dihamu di Situa nami, jalan teruslah, dan itu yang dikehendaki oleh Tuhan, dan itu yang harus kita beri. Mau lihat emang dia ke kesempatan nanti Leon itu hatta untuk berbakti, dan kita jangan lupa bahwa kesempatan berbakti itu setiap saat ada tersedia, ya. Selagi matahari terbit kita siap. Kurang lebih sambutan nami itu. Ya, Selamat mulai datang. tema Diamang Siadari Songon utusan ruas nih Huria KIP Yogyakarta terkhusus di sektor selatan. Nah parpudi ma don nami pinasa matiki utusan Parhalado melebui singkat padat dan jelas dan bermakna ma pasat utusan sian Parhalado. Shalom, horas maita salukna. Parjol sahali tadok melati tomata perenggan basai di salah asidot kulon rohana boli bagasan tikin nauli nadinganon di hari Minggu sadarion obat halak situa di tabalhon dohot pabor hatton sada situa na pensiun. Jadi hari saudara sangat adalah hari yang bersejarah. Jalan bagas sadarion do obat halak Parhalado di tabalhon biasanya tolu dua. Jala gudangan aka ama luar biasa. Tepuk tangan joka tu Parhalado. Jadi nakingan sabutullah nunga gudang hata di pasahat aka ruas suang songoni nakingan tona atau mungkin poda ni situa adong pitu nakingan ni bahulala ba ingot tamu mate aka dongan situa jalalas rohanami di bagas tikyon. Tabba dongan nami sa bustak. Ay bulu mangulah hita manakul honor butak nai. Ope ba songo Parhalado hita gudang do tantangan. Gudang do hata si bagion. Alay pos roh hata tu Tuhani. Saluh nai tidak Tuhani do hita halabokon hadameon do kemampuan bangulan ulat ta asal ma di bagasan pos di roh hita. Jidang pala gudang hata do honokku tu dongan situan baru. Paling utama poda tohoran situe. Ima songon hata tu situan baru. Suang songon itu dongan Parhalado napurna situa. Banaking binagay hata sen amang ersadari. Bodohonon amang situa kasamasaron identik dengan mulai selatan. Luar biasa. Memang selama persaron nami do amang situa samasaron. Ya sangat luar biasa lah ya. Masalah disiplin. Dekat terlepat amang sermon. Semangatna, komitmenna sangat luar biasa. Mudah-mudahan maboy tiruhame ka situa nama layan saudarion. Jadi hulala dia ka parsaratan orang lobi amang ba unang be ingot tama kana orangnya akan adinggani na ulima tata tiyo bate. Imara songon hata sian hami asa dohono ma songon hata ni pantun Melayu. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan dalam lemari.
Mula akan orang lebih jangan disimpan dalam hati. Jadi mangerbang ma bunga di manugot niari. Selamat jalan maria maksud tua kasamosir. Selamat tinggal mahami na melayani di Huriaton. Laburat tano-tano mah ranging bersiranggoman. Tung badat tape berang tudita padaw-daw ale tudita ma do tangyang ta marsigonggoman. Jadi nang pula kejang behata dohonon. Songoni mah horas penta sudira. Oras. Asa tapau juga kamanami na nami jongjong mahita saluhuna. Maredde hita sian bukwedde 807. Ale Tuhan de bata amanami na di banua gijang mauliate rohanami tuho. Ala ni asini roham diak kadongan nami. Saya tabay maturohan yakka. Nasida sileo-leo nito di parbadia. Asama roha jala margugo nasida mangaruti tohonan nasahat tu nasida. Asima roham doho di sudai ruas ni huriamon. Asalam hot haporsion nasida be. Jalalam ture parangin nasida mangihut toko. Sungguh lima rohanami asama siaholongan. Unang adok si picangod di hami. Asalam rarat harajomu jalam marmuria guarmu nabadiai. Amin tapasama priyata tu di bata ale di bata amanami na di banua gijang. Hodo haruan ni salu sileo-leo na dengga do na solibasa na mauliutus. Upasatay masya na leo mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di colom. Paso-paso may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam utadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam gigir hay mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang sa ipinarbadia magwarmo. Sa Roma harajaumu, sa Saut Malomo ni Roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sa darion hanguluan siya pari. Sesa madosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami to gihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar hon ma damena tuton dim. Amin. Urian itu hatang, sian hami nama kubasi, dosia sudi perhalau ni huri hatang, upasa taima tabe horas, selamat hari minggu marita saluna. Salum. Horas. Tajalang ma nasida na baru tabis dohot na pensiun. Musik.